Ja ikka jätkame toredate taaskohtumistega. Järg on jõudnud Tartumaa kätte. Tere! Minu nimi on Kerli. Ma olen 14-aastane ja ma õpin Elva gümnaasiumis 8. B-klassis. Ilma muusikat ei kujutaks ma enam oma elu ettegi. Ma oleks nagu kiljakes miljonär ilma Ferrari ja noore blondiinita. Ma armastan mürtsikaid elamusi nii elus kui toidus. Ma olen täielik gurmaan. Mulle meeldivad kiuksuga inimesed. Laulu kõrvalt tegelen ma veel näitlemisega. Ma käin näiteringis. Tere, Raivo! Ma armastan väga oma perekonda ja sõpru. Teinekord on mul võime liiga kiiresti inimestesse kiinduda. Ma vihkan kadedaid ja ülbeid, mingi ükskõikseid inimesi. Nüüd siis suurest maailmast taas tagasi Eesti muusikasse. Neil päevil polnud algust ja Kerli Kõiv Tartumaalt. Kerli osales Laulukarusselli televoorus Ülenurme muusikakooli laulustuudio õpetaja Ursel Oja juhendamisel.